Фигу лего фигу. Фигу мегу. Фигу мегу фигу. Ханна эрэ бу бэйэбит тылбыт баара. Да, да. Здорово. Ты же будешь заебал. А ты кэллэ да каллиграфта. Неделю Ловации. Был Андрей есть Андрей! Андрей! Мигин үтүктэр диди. Ачыкалап, ачыкалап мутуну. Валаси в ахуе. В ахуе от Смотрите, насколько здесь Алматы. красиво все светится. Не, смотрите на этого парня, смотрите сюда. Как здесь красиво. Өртүкө деген өтө. Бага. Чикаго. Чикагская полиция. Охуеть. Хоп, хоп, көтүн, Тохуйда, тохуйда. көтүн, көтүн, хайда О, кибеде, кабы хална. Көтүн, хайда көтүн, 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 Айсен, Айсен, Айсен. А, да. Бәлки Бәлки михин килде лагы. Аннык буолар. Иккини киллэрдик. Айсен. Бәлки. You see them struggle, you see them fail. If you wanna you see them struggle, you see them fail. If you wanna Иин отураута. Блядь, үстэн бу бу хирге кэлэ сылдьан. Ой, Көрүй хас кыгытын. Ледес гынна. Андрей хайын да. Икистен очеркке турамна. Бля, хаска фама. Үше хаска турар. Апта апта кәдімгі дейді. Әллә бәрі. О, киділер. Не түрген әбді? Субъектін кирер не Мм. 0310. Пройдите, пожалуйста, к окну под номером 17. Кумыс алдылар. Ну, типа кумыса. Нават теңгиди. Молочная Вот тофте сахар, тростниковый сахарок кристаллизованный. Сирим думаю, не Пару слов туда-сюда сделай. Эй, Вася, эй, Вася, Вася, пару слов. Пару слов туда-сюда сделай. Ты дряни, место здесь. Пришло время апгрейда. Это башня. Телевизионная башня. Мы находимся в Актобе, да? Местность Актобеша. Башня Коктебе. Вася барда. Власи уһунуга барда. Ебать! Эмис дьон өлөйстө, бля. Мин даже анекдот Ебать! Кадой банчик кудук бу видео. Как Христофор не Жаңа лифт деп күдік тек Аматаға. Как будто тайба күдік. Манан быһалаахыт. Да. Оно быһалаах. Газ, гел. Типа власти самый крутой бардыр да. Айуу, бля. Саха ньоҕой ба. Де. Андрей. Туох олум? Гора Коктебаҕа астыбыт. Да. Мин башы дыхалкам бүттэ. Издиһэн кэллэ. А то Вася когда өтө? Аба смотровой батиго. Вася ол хаяга хаяга такка го өрмү посын. Карадан үчей. Еба. Улахан эбит да. Улахан эбит аха. Улахан куорат эбит. Киджах инде. Бу күнтэн ыла ырабыт, роскарабыт. Мин коддук. Мигадок инде заебал. Грешке эрэ Онно курса эрэ. Бута тоҕо Экономия. Раскаламмыт наконец. Раскаламмыт наконец. Ля тох чирик. Да. Үһэттэн улашы. Ма. Чем тебе не стабилизатор? Уже хааланна да. Стабилизаторы да ехал. Раджун. Чала вот это. Хункана худра? Бадду. Бадду. Точно смотри. Бабуда. Сол, көнөрөкпүт. Э, башка дүйт. Грызон бабуда да. Грызон бабуда. Сый бикини. Центровка там была. Центр болта булас. Ага. Бадду. Ага, оннуга, ровно. Вообще идеально было. Гыта гыт. Well, you can tell by the way I use my walk. I'm a woman's Бу сахар. Алмаз батах, кристалл батах. Гордый хрусталь батах бу сахар. Нагло. Нджигэде. Бежать их там, да? Ёшкин матрешкин. Офигейшн. Киллерым было мега Профессионально устал да. Хуй знает. Все-таки. Мобильная Мен именно видеография. тугу хаю. Мобильная видеография не марки. Меха самый важный motion blur. Я дрочу под motion blur. Это был motion blur 50, не надо motion blur густой. Та харага хайра табылар. Оно тох надо. Фиксация именно надо. Фиксация Именно, да. этого. Ну, фиксация всего. Ол ата его фиксациялап болған бир ракурстан ұстаған, а? Выдержкам фиксация Всего надо. А что, барта прыгады же была, он туен табылар. Она же А, ну да, барта, барта. Ага, барта фиксированный болта. Ол ата тугун ракурсын имел рейхта. Объектын рейхта. Уже монтажно кайын устан. Бир тугу сен хулдун арасын, атын сена уже настройка адамы. Кине дустахана, короче. Хабара бу айха фиксациялабытым. Басы келен ол фиксациялап ал. 30 кадров, да? 30 кадров. Э, фантом было. И соту на меня фиксация. Бля, Невская девка тумарта главное. Бля, Невская девка. Вроде брат. А так чего ты влас? Вроде брат. Айы, айы, бля. Да блин, тугун разбавленных под. Тугун так коптерна. Просто хая. Наслаждайся, угол просто. Ити бир кадр мите хама ханжерим эле кири Просто чистый бу мен барымын ради. Нара ну пусто. Вася, телефон делал. Лас, лас. Интервью. Хайы дьок топ болла. Бу үөһэ аттракциоҥҥа тахсан баран аттракциоҥҥа хайа тахсан аттракцион баарын көрдүбүт хаҥа. Сайтка үчүгүйдүк үөрэппэккэ эрэ барытын бэйэбит илэ харахпытынан көрө олору сылдьабыт, үөрэтэ сылдьабыт. Үчүгэй баай. Хасын кэлиэп бутта? Аа, хасын халлаан үчүгэй кэлиэппит өссө халаас буолар. Е. Хасын аа контент суох. Е, окей. Собственно, аттракцион болады. Мына чувак. Чувак хырланырар. Биле көддүм, көрөн ылдым онно. Ол жер, ол бады. Не хырлуулар, онно аллара тиһэлэр. Жестко түгэтииллэр. Еба. Никте онно лара тиэллэр. Чокка. Бу Пол Маккартни, Джон Леннон. Ким Кардашьян. Аба Ким Кардашьян тугун ортото була я тугунте Памятник. Памятнигин хана эмэхэтин жосту тыылалла ба. Барта оннук аалла аппуота көрүш. Басқаннай. Бля. Табақпыта ағыла, оны түтәйім бар. Ноль пятен, ноль пятен. Чисто на пять. Да, он рад. Начался, начался. Начался. When I was younger, younger, young, Абашки, камера кэнилэ Рад, рад, рад. Просто ол жестко рата ол. Бары кирехтер. Главное власть, главное. Если не готов. Стык Бля, где забейся? Дядя, дядя, кэлбит эппит Казахстаҥҥа. Бля, пикати кастан. Эбит эппит А камера призывает давать вообще, да? Я не была. Кармане пятка и пятка, тоқта. Хотя варда коттедж инди көрө китайстай. А, да? Фавелла диэри буду. Не, фавелла вот. Ата ну курдук чугас пай тураллар только. А вы, мана видите, где была, ну колонах пали. Где? Бару было время, харила Касан барала, вот твощат еге. А вы ж коллеги, түстүбөт, бля. Оны ханна кэллибит бу хой баар кэллибит баттаа. Мантан дьиэбитэ Э, такси бар. Бәрі такси тие бар. Чепчик ол. Сайылынны. Оны қажетінар ем. Бачите дина. Бу я себе. Да? Заебал. Бля, тыр камераның бычалым котан баралых. Заебал. Матырлама. Ба, өйткілер ол мычал. Конкретно кинокамера, конкретно. Ровно биһиги ду стадиялар өттөр. Бики камера инде. Вот кадры какие вот, да. Детский другой вот. Той бу камера салар. Мельби. Аа. Фокус пулер да, вторые. Э, где? Мы где вообще? Парк Коктебе, где? Как власыгар, власыгар, кадрги киде, кадрги киде ка. Кире кире хожо то. Я кире, я кире. Тахтари, бля. Да. Карта Каспий. Печатается. Я забыл, я же видеоблогер. А это видеоблог. Это Алматы арена. Тут арена парк. А это Беласи. Беласи и Ласи. Это Андрей. Он очень толстый. Он не хочет худеть. И пьет мохито. Пейте мохито. Если не хотите худеть. А, не. Не разрешается, хорошо. Я уже... Паха. Бүгүн стендап концерт буолар. Стендап концерт. Василий Сабуров кэлэр диэн. Василий Сабуров. Тенге юморист кэлэр. Всем привет, всем привет. Как вы? Как вы, Алмата? Отлично, да, да, да. И Нурлан, и Нурлан. Я знаю, сколько сторисов я сейчас испортил. Я знаю. Меня зовут Бижан Кулбаев, очень приятно с вас всех видеть. Давайте поаплодируем сами себе, за что сегодня собрали. Друзья, есть еще одна очень важная просьба. Я рад, что вы все круто настроены, внимательно слушаете, но, пожалуйста, во время выступления Нурлана не снимайте на видео все, что будет происходить здесь. Это будет потом выйдет на экранах, где-то в интернете и на телевидении, вы все увидите в гораздо лучшем качестве, правда. Поэтому не снимайте. Еще бывает такое, что я прошу не снимать сторис, а потом в сторисах вижу, как я не прошу снимать в сторис. Да, поэтому... Добрый вечер. Алматы. Так, пару правил вам уже сказали, но тупики всегда есть. Первое правило. Не снимать на свои ублюдские телефоны. Второе правило для тех, кому срать на первое правило. Не выкладывать. Вас моя жизнь вообще ничему не учит, блядь, или что? Короче. Короче, мы валюта ылартабат текелдибит. Короче, мы валюта ылар. Хорошо. Короче, курс будет. Курс меняется. Олана тох. Это глай үсебит. Так, кыра, конечно. Так, Бары септалы бесте. Да. Уже хотела юспол. Загранник надо. Тәһәни уксы? Бейін төтің А, бе. Бай бай бүкіне. 54 500. 4 500. Да, 7,3. Үс үс. Он үс. Тынча olur. С копеечками. Э. А, беш. Грабеж. Да, байдын да. А, там да. Пожалуйста. А? Разблокировка Я гений, гений Керсайм. Гений, да. Оба! Заебал. Заебал.